มาโซโลมาอ่านวิดีโอก่อน Guys, this is Cheryl. That's Rama. And today I am literally seeing AI making stuff, making money. I don't know, but I'm not sure. I can learn in 8 years old. I'm ไม่ใช่ 8 จะพาไปดูอะไร years old. I'm gonna. I'm 8 years old and I'm doing it, but today we're not focusing on this. This is gonna be something coming up, alright? We're gonna show you Boeing 747 that we've seen before, after, and part 2. ว้า That is the Boeing 747. เรามากเลยนะทูบิกนี่แต่ว่านี่ซื้อที่หมู่บ้านนะแม่ของการบินไทย Oh my การบินไทย ซื้อเป็นการบินไทยใช่เขาแค่ลบป้ายการบินไทยออกแค่เห็นลำเต็มแล้ว ม่วง ใช่แค่เอาตรงหางเขาแค่เอาสีพ่นเอง This is a cafe, and they're making a cafe. This part 2, right, guys? And look at this. This is so crazy. โอ้โห Let's go. Oh wow. We're going in. Guys. We're going in. We're going โอ้ย in. ไลฟ์สดซะหน่อยไหม See, man. See. หมูยิ่งใหญ่กว่า Boeing. 380ใหญ่กว่า อันนี้อะไรนะ มันปลดระวางไง 747มันปลดแล้ว กาญจนบุรี อ๋อ380อันนี้เขาขายเครื่องทิ้งไปแล้ว ใช่ That is so amazing. Guys, look ไป at that. โอ้มันใกล้มากเลยดิถือให้หน่อย Oh my gosh. นี่นะ Please ทำไมเป็นหนึ่งอะ subscribe if you see these. เขาไปหากับว่า Because this is something that I'm gonna show in part 3. Boeing 747 part เอา 3. ไม่ได้กดเหรอ Okay, guys, this is gonna be so crazy. นี่บอก Oh my gosh. This is amazing. Boeing 747. ข่าวนะคะ Oh my gosh, ห่างจากบ้านเราเพียง นะ2 1 นาที กิ แล้ว โลเมตร1 กิโลเมตรเดินมาได้เลย Look at that. วันนี้ฟ้าสวยมาก Cool. Okay, guys, this is so เวอ good. ร์ชันภาษา เป็นภาคนู้นก็ให้ตรงนี้ต่อ You don't forget to like and subscribe, and also you can see also lots of amazing videos like this in part 3. Bye bye.